Kouma to kapav fer kokom kot twa kokom, to kouma to marye so fler, sa se enn kokom ki mo'nn gagn dan mo pie, chek mo teknik. Enn tol lapintir, dan enn tol lapintir, nou kapav plant enn ti pie kokom. Plant pie kokom, toultan zot bizin enn gril depi la, li monte pou ed pie la grandi. Dan enn pie kokom, la zot get zot pie kokom bien, zot pou trouv bann pie koumsa. Bann, sorry, zot pou trouv bann fler koumsa. Sa, nou apel sa enn fler mal. Wi? Enn fler mal. Li pena kokom li anba. Dakor? Me enn fler femel, li res koumsa. Bon, mo montre zot bien, gete la. Sa, se enn fler femel. Li ena so fler femel la, la, li ena so kokom. Get so kokom li la. Ou trouve la? Li ena so kokom. Savedir seki zot bizin fer, zot bizin pran sa fler mal la. Zot pran sa fler mal la, zot ouver li. Gete la, fler mal la, mo'nn fini ouver li, mo'nn tir tou so petal. Lerla nou pou bizin marye li avek le fler femel. Get le fler femel la, zot nek ena pou fons sa bien andan, marye li. Fer li tous le stigma, hein. Ala. Mo'nn fini marye li, nou gete si li vinn kokom, zot get bien. Li bizin tous sa andan la, la. Vwala. Gete la, mo kokom, seki mo'nn fek hand pollinate, inn grandi enn tipe la. Ala, get mo kokom, inn koumans grandi. Nou get enn kou mo kokom ki'nn vini apre 5 zour. Get la, li pe grosi aster. Normalman, seki mo fer, mo pran sa bann soz la, mo kouver li, pou ki mous fri pa vinn pik li. Les li grandi. Ala, apre 5 zour, mo kokom inn fini vinn sa longer la. Dakor. Nou les li grandi. Get la, enn ti pie kokom, hein. Li pe file par limem, nou les li dan enn bak later. Kokom la, lor 10em zour la. Get enn kou, lor 10em zour, kokom la kouma ete. La, mo pe kapav trap li dan mo lame. Kapav trap li bien. Nou gard li, li ankor korek. Les li grandi, kouver li parey. Apre 12em zour, mo kokom inn vinn bien gro. Get ki groser li vini kokom la. Zordi mo pou kas kokom la, parski mo'nn fini gagn enn deziem kokom ki mo ti hand pollinate. Alor, si mo bizin kas li pou sa grosi bien vit. Nou al kas li. Mo vedir, mo zot servi enn sizo, zot kas zot kokom pou zot pa disturb zot pie. Mo tir li, mo montre zot li. Gete la. Enn zoli kokom. Enn pike dan li. Gete la, mo kokom inn vinn bien long aster, bien gro. Ek sa se so deziem rapor. Deziem rapor, normalman, ala mo ena enn lot ti kokom ankor la. Sa pe, si mo pa pou kas sa, sa pa pou grandi. Si zot pe plant dan enn touk lapintir, si zot gagn trwa kokom, ase la, zot ras pie la, zot zete, pa pou regagn ankor la. Ala, Vil inn vinn kas kokom ansam avek mwa la. Nou al koup sa kokom la ase pou les le trwaziem kokom grosi. Gete la. Bien gro kokom. Donk, sa se mo deziem kokom dan mo pie. Li bien fasil pou fer kokom kot twa. Si to ena enn touk lapintir, met to later, anter to bann trip pwason dan later la, met to bann kitchen waste dan later la, sem to lagrin, marye so fler, bien sinp. To pou gagn kokom. 30 roupi, 40 roupi, enn kokom zenes. Li pa fasil. Zordi baba Vil pou bwar, pou manz sa kokom la. Dakor la? Li kontan manz kokom. Ek mo trouv twa dan mo lot video, si to kontan kontign plante, kwi avek mwa, aprann kwi li la pou fer twa vinn for zenn. Ale, ciao.